Oui. Divi Kervella emañ o paouez treiñ e brezhoneg Nikolazig, le petit Nicolas e brezhoneg. Penaos e krog, penaos oc'h krog e-barzh an avantur-se? N'eo ket me, n'eo ket ganimp eo bet dibabet an traoù, 'benn ar fin eo bet an embanner a oa o klask lakaat se evitañ tout yezhoù ar Frañs, pa 'teus c'hoant. Un dastumad a-ratozh evel-se, neuze kroget zo bet e korseg lakaomp, pe neuze yezhoù n'int stag deus bro ebet evel ar yiddish pe arabeg komzet er Frañs. Hag c'hoant da ober e brezhoneg evel-just, ha neuze pa oan o klask un troer, 'benn ar fin int degouezhet betek eno. Ha pa eo bet kinniget an dra din em eus kavet se plijus d'ober hag kavet eo bet mat pezh 'ma gouet hag em eus gouet tout an istorioù o doa goulennet diganin treiñ. Ul levr a dremen e-barzh ar bloavezhioù 60 a gont istorioù deus bugale er bloavezhioù 60. N'eo ket mui am eus buhez hiziv. Un dalvoudegezh en deus c'hoazh atao al levr-mañ? Gwelet 'vez e plij an istorioù-se d'ar vugale. Hein. Nevez zo e oa bet gwelet ur film, n'eus graet e tammig berzh memestra. Pezh a oa evit ar brezhoneg evel ma oar an holl er bloavezhioù 79, fin ar bloavezhioù 50 n'oa ket kalz a vrezhoneg er skolioù. Hein. Skarzhet e vije en un doare splann, met mat lakaet eo bet an traoù. Bon, n'int ket stag rik deus un amzer. Santet 'vez a-wezhioù zo traoù un tammig. Tammig mod tammig kozh. Bez zo ar skol hag ez zo ar vuhez tro-dro d'ar skol ivez. Ya, evel-just, tremen a ra en traoù er skol a-wezhioù, met a-wezhioù e vez er gêr hepken, gant e dud, pe a-wezhioù e vez c'hoazh gant e gamaradoù c'hoazh 'pad ar vakañsoù pe goude ar skol, hag aze e c'hoarvez a bep seurt gantañ ivez, ya, ya. Penaos 'peus dibabet anvioù an tudennoù? Mat, evit treiñ Le Petit Nicolas n'eo ket bet re ziaes lakaomp, peogwir an anv Nikolazig zo anveet mat en istor Breizh. Neuze, met evit ar re all, evit ar re anvet an istorioù, mignoned an Nikolazig, ar re zo er skol gantañ o deus anvioù un tammig souezhus a-walc'h en galleg, hein. Bez zo Godefroy, bez zo Alceste, Rufus, hag an anvioù divoas a-walc'h, hein, 'vez ket klevet se bemdez gant bugale. Neuze 'm eus klasket ober un tammig memes tra met gant anvioù brezhonek. Neuze 'm eus klasket anvioù a oa anveet memes tra e-barzh diskouarn an dud, met ne vijent ket lakaet kalz e da vin ket lakaet d'ar vugale pe nebeut quoi. Neuze 'm eus klasket e-barzh anvioù kumunioù a-benn ar fin, parrezioù, un tammig pep lec'h en Breizh. Da lâret eo e Varzeg da skouer, piv zo sant Evarzeg, Nigouden zo unan all, piv zo sant Nigouden, Tonan, sant Tonan. Troiennoù bugale 'peus bet d'ober ivez, doareoù kunujennoù chentil, on va ket pezh pa bet ober evit ar c'hapiten Haddock moarvat. Non, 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 non. Non, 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 ya, ar re yezh bugale war-dro eizh, dek vloaz, ya, ya. Ret eo gant bezañ un tammig jentiloc'h, met ha dreist-holl skrivet eo an traoù-se, n'eo ket bannoù treset, treset eno zo da heul, met ur skrid eo. Ar re ar bugel en zo kontant, Nikolazig en zo kontant an istorioù, neuze ret kat pa vefe ur bugel o kontañ quoi. Neuze aze 'm eus graet ma mab, ma mad deus an doare ma vije un tammig, n'eo ket gwechall, mais enfin pa oa c'hoazh bugale savet en brezhoneg un tammig ar c'hiz kozh. Penaos e kontegn lakaomp o dewe skol d'o zud deus noz quoi. Adkavet da yaouankiz. Ya, en ur stumm, ya, ya, gallet 'm eus plantañ traoù evel-se, ma bet klevet en amzer-se, ya, ya.